La hantise de tout employeur qui recrute, c'est de se tromper. Ça coûte cher, c'est du temps perdu et humainement, c'est une expérience déplaisante pour tout le monde. Pourtant, il y a un paradoxe qu'il faut bien avoir à l'esprit. Il vaut mieux se tromper beaucoup que seulement un peu. Se tromper un peu, c'est se montrer très sélectif au début, puis se forcer à ouvrir un peu les contraintes parce qu'on a l'impression de ne pas trouver ce qu'on cherche. Le risque que l'on prend alors, c'est de se satisfaire de quelque chose qui ne donne pas complètement envie d'y croire. Une embauche qui fait un peu revoir les attentes à la baisse, qui ne donne pas pleinement satisfaction, mais dont on s'accommode dans la durée. C'est l'erreur la pire, celle qui est acceptable, que l'on fait durer, dont on s'arrange. Il vaut mieux les erreurs franches, celles qui se voient, qu'on ne peut pas faire durer. Une erreur de recrutement, ça arrive. Mais les périodes d'essai, c'est fait pour ça. On s'est trompé, on se le dit et on tire les conséquences. Ce n'est pas facile à vivre, surtout pour le salarié, mais il faut dédramatiser. Une embauche est une rencontre, et il y a des rencontres qui ne marchent pas, même quand on y a cru. On est dans l'humain. Et si vous appliquez mon conseil précédent, réparer une erreur de recrutement ne vous prendra pas tellement de temps. C'est d'autant plus important d'avoir à l'esprit ce premier conseil, soyez ouvert au début du processus pour rencontrer beaucoup de candidats. Et soyez de plus en plus sélectif sur ce qu'il y a de plus difficile, l'humain. Le plus souvent, les erreurs de recrutement ne sont pas dues à un défaut de compétence. Elles sont dues à un comportement, à l'inadéquation d'une personnalité avec le poste à pourvoir. Votre exigence doit porter sur ces critères de personnalité, sur ce qui motive la candidate ou le candidat, plus que sur la maîtrise technique de son métier qui pourrait être complétée au sein de votre entreprise. Ce sera mon quatrième et dernier conseil, veillez à donner envie.